to smočiti po Berku. Eva in Grimo, Krishna. Ja. In bo šlo? Koliko cilja? 40 minut? Ne, veš kaj, vidim se način na Vršiču, Oh. on bo danes malo bolj jezer pa vode. Oh. Ne prička. Pa se toliko sprejeli, kot da bi živeli tle? Ja. Ja, lanske sem imel pri po 39. Ja, prej. Ja. To tudi na Krvavcu šel 2 minuti in pol hitreje kot nas prej. Pozabil štartati. Sreča, da sem se zdaj spomnil. Koliko ciljaš letos? Kjer je zdaj peten, jutro sem prišel domov. Ja,
Dajmo.
Zero, Nina.
Forse. Abbiamo 7 minuti. 6 minuti in tasca.
4 minutes. Come on. 4 minutes. Let's catch him. Don't big. So close. He's so close. No time to rest. Let's go. Let's go. Follow.